Pul krŭ Dega tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mdrŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê. Snăn, alum kkuh jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk mđing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mrăk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê êpul ah, ƀuôn sang drei yang ƀuôn drei anak Dega čư̆ čhiăng drei hruê anei si ngă? Diih kâo drei ƀuh, bŏ hŏng klei huĭ hyưt, bŏ hŏng klei hnĭng ênguôt, bŏ hŏng klei čŏk hia. Kbiă hriê dơ̆ng mơ̆ng hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Msĕ snăn. Ktang êjai, Yuăn klin lŏ mnah, Yuăn klin lŏ mdjiê, Yuăn klin lŏ ngă jhat ƀai hlŏng truh kơ hruê mlam anei, ơ găp djuê êpul. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh si ngă, lu ayŏng amai adei drei, amiêt awa khua mduôn drei, Yuăn mnah mdjiê digơ̆. Yua ya ngă? Kbiă mơ̆ng klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă. Kbiă mơ̆ng klei knŭk kna Yuăn klin plah mmiă lăn ala êa djuh. Kbiă mơ̆ng klei knŭk kna Yuăn klin čŭk sang drei, đăp êa, mă pưk, mă lăn, mă hma drei, drei ƀuh msĕ si ti ƀuôn Lang, leh msĕ si ƀuôn Êmăp, xã Ea Pôch, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Snăn, kbiă mơ̆ng anăn, digơ̆ ngă hră lŏ akâo wĭt lăn amĭ dơr la ama dơr sôk lăn aduôn knuê aê đưm. Ƀiădah knŭk kna Yuăn klin amâo wĭt lač ôh. Kgŭ tinăn Yuăn klin, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam lŏ ngă ktang êjai, lŏ ngă ƀai êjai. Si ngă? Hlei pô gơ̆ kwưh akâo, jhŏng blŭ kgŭ dơ̆ng wĭt lač thŭn hmei hŏng diih, msĕ si kĭ hră mơar ngă jing jai, Yuăn lač hợp đồng, jih leh. Akâo diih bi wĭt lăn ala hmei, hmei amâo mâo anôk duah ƀơ̆ng huă ôh. Si Yuăn klin wĭt lač? Yuăn klin wĭt lač knŏng sa klei jhat ƀai. Iêu cơ động ñu, pôlis ñu anăn. Iêu ling kahan ñu bŏ ƀuôn sang, kwang ƀuôn huĭ tlaih hĕ nao mă ba krư̆ yơh. Amâo mâo wĭt lač ôh kơ hră msĕ si plĕ kơ knŭk kna Yuăn klin anăn, čiăng bi mkra hŏng klei êđăp ênang, čiăng brei Yuăn klin lŏ kah mbha anôk duah ƀơ̆ng huă, kyua lăn Đêga drei jih ñu mă leh. Ti ƀuôn Lang hŏng ƀuôn Êmăp êbeh kơ 1000 hectar. Yuăn klin nao čhĭ nao mnia hruê anei. Ênguôt snăk. Snăn kơ jih jang klei anei si ngă drei ƀuh. Mă khuă jơ̆ng khuă kngan diih dlăng rup ti video anei. Ênguôt snăk. Krư̆ jih, mă jih, khuă jih. Snăn klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Ƀiădah kgŭ tinăn si ngă, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, ñu dlăng hơăi mung mang mtam kơ ih kơ kâo kơ jih jang drei, ñu amâo mâo huĭ ôh Yuăn klin ngă tui si ñu čiăng. Knŭk kna Yuăn klin mơh. Pôlis, pôlis Yuăn klin mơh. Tòa án, tòa án Yuăn klin mơh. Ti anôk ih nao, amâo mâo anôk nao ôh. Các cơ quan ban ngành, thẩm quyền, jih jang dŏ Yuăn klin dê hơăi, bi đê ya dŏ mâo. Si thâo mâo, tơdah drei knhâo Yuăn bi mdjiê, Yuăn čiăng drei ƀun ple, Yuăn mưč, drei tĭ rưč, Yuăn čuh čôč. Snăn đuč Yuăn čiăng. Kơ drei thâo drei ƀuh kơ Y-Thim Ƀuôn Yă, drei ƀuh kơ Y-Muăn Êñuôl mrâo anei. Y-Thim Ƀuôn Yă Yuăn mă dhŏng tlŏ hĕ, bi mdjiê hĕ, gơ̆ mă bruă hlăm viện bảo tàng. Giám đốc viện bảo tàng đấy, amâo djŏ ai mang ôh. Djă pioh dŏ dhar kreh aduôn knuê aê đưm drei, tlŏ bi mdjiê hĕ drei. Čiăng msĕ si ala anăn tloh kŏ ñu pia, leh pioh ñu mưč, pioh ñu mjuă. Thang tộc đen ñu lač, thang tộc ngu, thang tộc dốt, thang tộc hôi, thang tộc hám ñu lač, ih ƀuh yơh. Lăn ih ñu hdĭp, čar ih ñu dôk, ñu lŏ mưč mač ih dơ̆ng lĕ. Ñu lač knŭk kna ñu đru ñu ưu tiên dân tộc. Dân tộc ñu iêu kơ drei, ñu amâo iêu người bản địa. Ih ƀuh yơh. Hết sức tối đa ñu lač, hmei kăn mâo lei ñu lač, ñu duah mjing, ih ƀuh yơh. Tơdah drei lač kơ lăn ñu thu hồi ih čhĭ gơ̆ ñu lač. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh sa klei ênguôt. Tơdah drei knhâo bruă bi mdjiê hĕ lăn ala drei ñu mă hĕ, drei knap mñai ñu dơ̆ng mưč yơh. Ih ƀuh yơh. Si thâo mâo mnuih nhân tài msĕ snăn. Y Muăn Ñuôl gơ̆, ca sĩ Y Muăn Ñuôl. Jĕ gơ̆ dơ̆ng djiê anăn phong tặng ñu pia nghệ sĩ nhân dân ưu tú. Brei gơ̆ mmuñ, khăt hĕ prôč hĕ hung gơ̆ si gơ̆ thâo lŏ mmuñ. Mmuñ kjuh ƀai kâo brei, gơ̆ bum ur kăn lŏ dưi, anăn kăn lŏ dưi gơ̆ ruă duam. Ênguôt snăk. Bi hlă kơ gơ̆ ih ƀuh yơh. Ya ngă gơ̆ djiê ngă êa drao, ung thư dạ dày. Cất 2/3 dạ dày, nao đô ti Sài Gòn ti. Ih ƀuh yơh. Amâo mâo klei knhâo. Amâo mâo klei mơak, amâo mâo klei mñai ôh. Snăn ênguôt snăk. Snăn hruê anei hlei pô, anăn jing drei ƀuh msĕ si ti krah sang ayŏng Y Let Niê, Ama Blŭn, ti ƀuôn Êa Êmăp, xã Êa Pôč, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Aguah anei êhin tăm yơh. 6 mông aguah nao bi rŭng ti krah gŏ sang gơ̆. Čiăng mă gơ̆, čiăng ngă jhat kơ gơ̆, čiăng bi mdjiê gơ̆, nao triệu tập gơ̆, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Hră triệu tập kăn brei lei. Ƀiădah si bruă gơ̆ ngă amâo mâo klei soh ôh gơ̆ lač. Gơ̆ đăo kơ Aê Diê. Leh đăo dŏ anei đăo dŏ dih amâo lač ôh hŏ, ñu ăl hŏ. Msĕ si drei ƀuh, Tin Lành Truyền Giảng Phúc Âm. Blah ñu, plĕ bom kơ ñu, mnah knŏng kơ ñu, ñu duah mdưm kơ khua pô mtô Y Krêč Ƀuôn Yă. Khua pô mtô nao hriăm hŏn hoi, ñu lač amâo mâo ƀăng ôh, ih ƀuh yơh. Ôi, hôi, phung kahan Yang Êhô weh. Čô anak Yang Êhô, dĭng buăl Yang Êhô, amâo thâo lŏ bĭt blŭ, amâo thâo lŏ bĭt mjing ôh. Mă krư̆ hĕ, Y Krêč Ƀuôn Yă gơ̆, ih ƀuh yơh. Snăn anei lĕ đăo kơ ñu, đăo kơ Yang Êhô anei, Tin Lành thuần túy anei. Ƀiădah ăt nao mơi mơh, ăt nao ngă jhat mơh. Ăt čiăng mă krư̆ mơh, ăt čiăng bi mdjiê mơh, ih ƀuh yơh. Snăn mô̆ anak gơ̆, ayŏng adei amiêt awa gơ̆, pul kmha gơ̆ rŭng răng êdi yơh. Gơ̆ huĭ hyưt yơh. Gơ̆ lač mâo sa čô sa si mruê dih ih čăm djiê ƀă lŏ, gơ̆ lač. Amâo thâo bĭt pô čăm ôh, gơ̆ lač. Kăn mâo tử thi lei, gơ̆ lač. Ih ƀuh yơh. Snăn ih mă ung kơ kâo amâo brei ôh, gơ̆ lač. Ti giấy mời, ih ƀuh yơh. Giấy mời djă mdah. Ƀiădah amâo brei kơ gơ̆ ôh, snăn drei ƀuh. Sa klei ênguôt, knŭk kna Yuăn klin dôk bi mdjiê drei. Dôk ngă jhat ƀai kơ drei, dôk mă lăn pưk lăn sang drei, msĕ amai ƀuôn lê čŭk hŏng êdeh. Ênguôt snăk. Dlăng kơ drei ai mung mang. Drei djŏ ƀiă ñu dlăng ya drei mâo ling mâo kahan dih. Ih ƀuh yơh. Bi kơ kbŭt čar hgŭm ai mung mang mơh ñu dlăng, ih ƀuh yơh. Tui si ñu čiăng ngă mơh, arăng nao trŭn hruê 17 mlan 6 thŭn 2023. Ti msĕ si arăng čiăng nao Êa Tiêu hŏng Êa Ktur. Ñu amâo brei ôh. Ih ƀuh yơh. Dôk ktang, dôk jhŏng, dôk hlơr, dôk mtô, dôk rai, dôk djiê ñu lĕ. Măn djŏ ñu mă mnuih ñu bi mdjiê, ih ƀuh yơh. Ơ hôi, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Ngêñ đei yơh, ruă ai đei yơh, amâo thâo mjing ôh. Snăn ƀiădah jih kơ klei ñu ngă kơ ala čar rŏng lăn kbŭt čar hgŭm si ngă. Hruê anei, kbŭt čar hgŭm đáp trả leh kơ klei ñu ngă, kyua mă Y Krêč Ƀuôn Yă, mă nai blang Phú Yên, tỉnh Phú Yên. Si ngă, ghế không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc. Si ngă arăng ngă. Arăng đuĕ leh, arăng suôt leh, arăng amâo lŏ čiăng ôh. Luật CPC arăng dưm leh mơh kơ ñu. Ghế không thường trực arăng suôt leh mơh. Snăn ñu dlăng arăng ai mung mang, ñu đăo ñu prŏng là trên hết, không có đâu, Yuăn lač. Xin lỗi ih, Yuăn klin Việt Nam. Snăn drei ƀuh amâo mâo bruă. Jih jang klei anăn si ngă. Snăn anak Đêga drei ñu dlăng ai mang amâo lŏ dưi gưt ôh, akâo kơ ñu bi mkra thŭn 2001. Krư̆ leh mnuih mơai mtam mơh. Ñu pia ôn hòa. Akâo klei êngiê klei đăo. Akâo ba wĭt lăn dŭn knuê đưm. Akâo ñu bi mpŭ drei mnuih pô lăn, người bản địa, si ñu ngă. Krư̆ mtam yơh. Hlei pô ñu krư̆ lu jih êdi jih jang. Mă knap ƀuôn Kŏ Mleo 14 thŭn. Thŭn 2004 lŏ dơ̆ng mơh hlei pô, jih jang mnuih ñu krư̆, Y Kur Ƀuôn Dap ƀuôn Êa Kĭt, 17 thŭn. Ih ƀuh yơh, Yuăn klin bi mjing duah krư̆. Hlei pô, leh anăn, msĕ si Ama Hăn gơ̆ Y Ngŭñ Knul 18 thŭn leh wĭt sang war gơ̆ djiê yơh. Ênguôt snăk. Anôk dơr msat bông gơ̆, ƀăng bông gơ̆, arăng nao klia hĕ tlam aguah nao dlăng leh eh, bŏ dih bŏ anei ñu nao ba eh, ƀơ anăn ñu nao eh. Ih ƀuh yơh, Yuăn klin bi mjing. Ênguôt snăk kơ mnuih jukul ah. Leh piêk niê gơ̆. Lu mnuih mkăn đa. Truh kơ 2008 hlŏng, truh kơ hruê anei Yuăn klin ăt lŏ dlăng ai mang mơh. Ƀiădah si ngă ih ƀuh, diih kâo, drei ƀuh leh. Ih nên nhớ rằng, Yuăn lač tức nước vỡ bờ. Si ih ƀuh, ngày 11 tháng 6 2023 ở Cộng sản Việt Nam. Ñu mtuh yơh. Mčah yơh, mnah yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn jih klei anăn. Si ngă. Phạm Ngọc Việt nao hưn ti ala čar Mi ngày 24 tháng 6 2022. Mâo sự chỉ đạo dơ̆ng mơ̆ng ala čar Amêrik nao msĕ si mblah mtuh mčah ti Dak Lak dua boh xã Ea Tiêu hŏng Ea Ktur, Cư Kuin Dak Lak. Si ngă Amêrik lač. Ti mnuih anăn, ti ƀô̆ ñu, ti ală ñu, ti êdŭng ñu, ti mta ñu. Leh si ngă, bruă anei, hmei amâo thâo, Amêrik lač. Ih ƀuh mơh. Ih phải chịu trách nhiệm hoàn toàn dŏ anei, hmei amâo thâo. Sa, dua mrâo anei, ngày 24, 25, hruê mbruê, si ngă. Chính Mark Knopfler, đại sứ Mỹ tại Việt Nam, lên tiếng. Dŏ anei amâo djŏ khủng bố ôh. Dŏ Êđê Ga ngă anei. Ih ƀuh yơh. Snăn jih jang klei anăn. Bruă knŭk kna Yuăn klin hruê anei amâo mâo pô lŏ ơ ôh, găp anei jih pula. Msĕ snăn. Snăn mơh hruê anei Yuăn klin khủng bố amâo djŏ drei ôh. Bi mdjiê amai Hwih Êñuôl, ƀuôn Kđir, xã Ea Tiêu, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk. Hlei lŏ mâo diñu gơ̆. Ih ƀuh yơh, čăm mčah kŏ mčah ku ƀơ lŏ. Không nhận ra ñu pia. Amâo lŏ biến dạng jih. Leh amâo mâo tử thi ôh, anăn sa klei Yuăn klin bi mdjiê, msĕ si kpă trăn. Jih jang klei anăn, hruê anei anak Đêga čư̆ čhiăng dôk čŏk hia, dôk hnĭng ênguôt, dôk ur, dôk krao, dôk mjan, sa klei ênguôt. Msĕ snăn. Jih jang klei anăn. Arăng nao giăm drei leh hruê anei, arăng kăp dlăng msĕ snăn. Drei amâo huĭ kơ ñu ôh, mmông kơ ñu jih leh, snăn ơ găp anei jih pul. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng sa blŭ êdêm răk ni dei. Lŏ si blŭ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êran kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng mgang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng mgang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm kro.